Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga inta ikan biag ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga William. Ngem sakbay na makablaawan man pay da Ma'am Ilocana sa Amerika ni Sir Danny Bilangon, ni Ma'am Rita Acob, kastamatan ken ni Ma'am Mirna Pascasio, ni Ma'am Reynalyn Padua, ni Ma'am Immaculada Santos, ni Ma'am Mayra Bangkiat, Sir Jaime Rodriguez, Habib Ula, Lee, Claire Pagadan, Roda Ramos, Jane Laico, Kathy, Hilda Ramos, J. Alhambra Layugan, ken kada kayo amin nga awan ti malabsan. Pagyamanan mi unay ti anusyo nga agdengdengeg kadagiti drama nga yap-upload tayo. Bueno papagayam, intay man sublian ti surat ni pagayam tayo nga William. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay, siyak ni William manipod probinsya ti Cordon, Isabela. Nakapagsurat akmet gaputa kayat kulaunay apaidrama to'y padas ko amakunak anang kompleto ita iti kinataok. Agtawenak itan iti 60. Dagiti anak kon ti nakakaammo anang aramid iti daytoy asurat kabayatan ti panangistorya. 12 kami nga agkakabsat ngem awan natalged a trabaho dagiti naganak mi. Isu ti puon kan makagapo no apay nga inpaampon dagiti dadakkel mi, dagiti dadduma a kakabsat mi, kadagiti kakabagyan mi. Innem kami anabati iti balay mi. Nasinged kami iti may kapat a kabsat ko. Isu ni Manang Irene, ngem nasdaawak iti maysa nga aldaw, gaputa iti agriingak awanen daytoy. Manipod idi awanan ti sabali akid daw ko no di ti pan nakakitak ko mamanan kenkwana sakbay nga ipulang ko ti biag ko. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Ay, nagsakit matan ti likod ko. Ay na, makabanog mat naglinis dito'y balay. Oh, anya daytoy? Ibalang ka din daytoy? Ay uwan manong, ibalang mo amin ang dagita. Oh, sige nga ron. Agraman dayta eroplano adayta manong, ay naibalang mo daytan, nadadaal matlaangan, isupay anak kawara dita. Hep, hep, hep! Oo, mama. Sige, padasan nyo nga ibalang dayta nga ay ayam tapapanawan da kayo iti amayo diti balay. Apay ka di mama. Kitaan nyo, nadadaal to pa yun. Kitaan nyo, aglat-latin, iti kinabayag na, dito'y kabinet. Ay basta, di yung pakibiyangan dayta kunakmanan. Bayan nyo lang dita. Mama, kagat-gat ang milaang iti baro a kabinet. Nagalasmet akitaan no ikabil dita dayta nga ay ayam. Malaksid adaanan, nadadaal pa yun. Saan anasaya at abuyaan? Kat, di saan nyo kami napuy-puyaan Ha? Dayta, di bagbagak ka na kayo. Sana ka po makagatgatang kayon kadagiting inginhaan nagamit dito balay ket kastante aramitin nyo.
Basta ibon lang yulatan da kita daan na kagawaan. Saan mo takasta pa pa? Kastoy ngami. Oo, nuad da mga ibon lang kada kayo iti daytoy. Diyon gamdan ti aghawid dito balay. Lipatan dakmatan, kas amayo. O anya, di nakangag kayo iti ungat. No di daktumot ngamin patpatyan. Ang apay, mama. Asino nga min ayat ti akin kuko iti daytang ay ayam. Kaya't yu asawan, inlako ni lolo ti kabsat ni papa. Day tatisan na nga mo. Ngamin, adda kano idibak na nga balong agpursonada ni manang na nga Irene. Kat suspit sa tiamayo nga inlako day di loloyo. Iti kasta, adda gastusan da. Anya? Mani po di dinan pulos nakita pa ni manang Irene. Panag ko na, mama. Manumat nga tantitawan ni Auntie Irene ika. Naabangan no 65 na kumaitan. Ngamin, inauna ka no katitili maatawan ngam iti amayo. Isumat lagayam, adi na kayat nga ibalang da ay ayam. Ngamin, inted da ti kabsat na. Wen, ngamin, day laangan ti remembrance na iti manang na. Ape nga italaang ana ibagayo kada kami ti may panggap iti dayta, mama. Saan ngamin nakayat ti amayo amadakdakamat ti may papan ka ni manang Irene. Madudog ka no tirik na amang lagip iti napalapas. Ang amuray no sana madakdakamat tinagan ni manang Irene. Amuklatan nga awantal daw asaan na malagip ti kabsat na. Anya nga tamat ng te apelyedo ni Auntie Irene ita. Amangan numabalin tayo ang mabirukan, babaan iti Facebook. Wan nga rod, manong. Napanunot ko matanday ta. Mabalinti kastaya. Ada ka di bayad na? Awan, mama. Birukan tayo laang tinagan na. Dayjay laang taditay matamot ti apelyedo na. Iso a medyo narikat. Kan may sa, sigurado abakat matan ni Auntie Irene. Amangan no awan mo't Facebook na. Di na nga tamot mapanunot abirukan ni papa. Wano dagiti daddo mapay akakabsat na. Wan nga rod, mama. Ay, jakman amo. No daduma, mapampanunot ko paikit din. Nga amangan no natay matan. Amangan no kas tamot lang ang ti aday ti panunot na. Iso adi na matan binirok pay ni papa. Kan may sa nabayagan day di apanawan. Awan kastay ipadas tayo abirukan. Awan mo't dagas na no bilang. Padasan tayo abirukan iti Facebook. Manong, adtoy kitaam. Nan, kita man. Di mo't ni papa day ta idi ubing pay. Wan ngagpaiso. Imbaglaangan ta dapay nakadulin aladawan na idi ubing pay. Di day tanti usaran ta a profile picture na para iti aramiden ta a Facebook na. Wan Tano tiladawan na itati ikabil ta, amangan no saan a mailasin ni manang na. Kuma, birbirukan mat ni manang na ni papaan niya. No datanga-tamat tinagin na dayo, birukan na kadimat. Saan siguron, manong? Anya? Nataltal na nga min tibiyag ko no awan ka. Kastagayam Nay ko! Siyempre, joke lang si Kamo. No sikati mapukaw, alaag tila dawam idi high school. Ket ipaprint ko, tapos kabilak iti missing. Nagalas day di a picture ko niya. Bardang isip. Tapos, addabangs ko at 2 inches. No apay mat nga minada kayo a babae, no maporporin kayo, agbangs kayo. Ay na. Saan mo ta? Malakit din, manong. Aramidin tanti Facebook account ni Papa. O anya, kasano ngay? Anya ti damag iti panagsapsapulyo kani manang Irene iti Facebook.
Awan met nga rod, mama. Talo abulanin asap-sapulan mi. Ngam awan met nakita ni. Inyaramidan min iti Facebook ni papa. Agraman Instagram, TikTok, Twitter, kanda dumapay. Ngam awan at talaga. Imbaglaengan tasaan tayo pa nga imbagbagakin ni Papa. Ang mga noas asahan na tayo kitin. Ni, adda umaw-awag. Sino nga tada ito eh? Sino nga ito? Sige, sumbatan mo na. Agoray ka. Saan ko nga account pinakalag-in iti may sa cellphone ko? Account ni Papa da ito eh. Sumbatan mo na, darasam. Ne, anya ngay dayta. Kaya't yung asawan, ni Manang Irene ka din dayta? Wait. At na kayo tasong batakon. Mama, di kayo natagari okay? Relax. Inhale. Exhale. Hello? Ay kaslang nervyusak matan. Relax, Mama. Saan mo't ada kayo tikapsat na Anay ko. Apay nga agkadil kayo ngay. Pudnumat. Saan ka di? Kabababadalaan ka no itibas. Sino nga itikadwa na? Manong, Uy, Dayan. Apa yun? Apa nga kaslag sangit ka matan? Manong, makita tayo matlangan ti may sapay nga tita. Tapos agkita dan kin ni Papa. Ay nga nakaragrag sa kak, Manong. Luan ni ragsak da ito eh. Sus! Ka mat. Agsangsangit ka. Katawan tayo matlaan. Ay Tita, makasangit matan ni Mama. anak ko, ayan. Sino ngay mo ti sana makasangit? Manong, nasurok ka 40 years, adida nagkita kin ni Papa. Ha? Aday tanan. Isudan na kiti sumungad. Oh my gosh! Isudan nga pa Manong. Dayan! Daniel! Manang Sandra? Ating ko! Nice meeting you, Sandra. Kastamat ka na kayo. Iso ka din ni Mami yo. Wan Manang Sandra. Agmano tita. Manong, kita mo. Agkakaingas daunay kin ni Papa. Wan nga ro dating. Si kakadi ti asawa ni William. Wen manang. Siyak nga rod. Ay na, Manang Irene. kaat dagito iti anak yo. Wen manang. Ay na, nagpintas kan nagtaarmatan dagiti kakaanak. Kaing-ingas mo una iti amam Danieliho. Naalalam ti mata kan agong na. Ay na, mabalin kayo kadingara kupan. Auntie. Auntie Irene. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Kabaudyanan na nakita kayo panlangan. Apay, napnapanan nyo ay asuli ti lubong. Tanasa pa kayo mat arimwar nga agina. Di kayo man lang nagluto mat, iti pambigatan. Napan kami nakimisa. Nakimisa. Wen. Anya ti aldaw ita. Lunes ba ita? Apay, adda ka di misa ita? Jay. Kanapay akaslaad na tao di taruar ti balay. Papa. Kasto yung amin. Adda sinukon mi ijay terminal. Terminal. Asino kumangay ba? Ti sinukon nyo.
Kwa papa, agtugaw kayo kumapay. Relax. Inhale. Exhale. Kasjay, papa. Mama, umay ka. Panawan tayo pa lang ida. Sige, tagluto kami pa iti pamigatan tayo. Panawan na kayo pa dito ya. Anya pambigatan. Pangaldawan ko nama, tani, agalas 11. Agtugaw kayo laang ka di, papa. Di kay tumugaw at tumakder. Apay ay apilitan dak nga agtugaw. Umunag kayo, auntie. William. Pas... Ha! Papa, ni Auntie Irene. Irene, kunam, dayan. Wan ating ko. Siya nga roon ni Manang mo, Irene. Manang Irene, sikatin ngagpaiso. Wan, ay nakitaam. Kitaam ti siting iti baba ti makanawan a matak. Diyos ko. Sika ngagpaiso, Manang Irene. Ang... Kasano? Kasano anakadanon ka dito eh? Kasano anabirukan na? Dagiti anak mo, ating ko. Sinapuldak, dagiti anak mo. Oh, Diyos ko. Hagiyabanak. Hagiyabanak ta sinumpatam dagiti kararag ko. Hagiyabanak ta si pipiyag kapahimanang. Ay na, William, ating ko. Hagiyabanak ta nagkita tamat langin manang ko. Hagiyabanak, Diyos ko. Saan na ngayon lakon itatang? Nagtalawak, idinangag ko a plano na nga ipaasaway tibak ng abalo, nga agkurso na day di kanya. Iso asan kayon asinapol, gaputan agbutangak, amangan no ipilit na nga ipasawa iti day di balo, nga uray tiyak mat ay-ayatan. Naimbaglaangan. Tanamam muna idi ni Papa. Konduktor tibas nga agturong iti norte. Ay, kit, nasaya at met nga rod no kasta. Ay na, kaslasanak pa'y ang amamati, nga addakan iti sangwanak. Amakit kita ken makasarsarita kaitan Manang Irene. Dahiti anak mo ti pagyaman ang ading ko. Naggagadabi man anang sapsapol kanya iti Facebook. Ang saan mat asyak tinabirukan da, no di kat ni Sandra. Naimbaglagan ko na, tanailasin ni Sandra tila dawam iti Facebook mo. Agkakaingas da kanung amin iti ladawam anakita na iti wallet ko. Dayjay lang ngamin tinaalak iti nagimpakiak apimanaw. Manang Irene. Maragsakan kami iti panagkita yumanan nga agkapsat, papa. Auntie Irene. Manipod ita, saan tanton nga agsinaapulos, William ading ko. Oh, agyaman tayo iti Diyos, Manang Irene. Agyamanak kata kayo, anak ko. Agyamanak. Gaputa nagkita tamatlaangan. Iti kinabayag ti panawan. Apanagsinata, Manang Irene. Nulabsam ti agsao, arig na nga awanan ti pagyanan ti kinaragsak, dito'y puso kan kaunggak. Miss F, agluplupyas aragsak ti nariknak iti daydi agundaway.
Kamaudyanan na, nagkita kami matlaangan kanimanang ko, iti kinabayag ti panawen a panagsinami. Panagriknak idi ket inaldaw nga kaslaad da mapukpukaw iti kinataok, gapu iti panagsinami idi nga agkapsat. Ita, uray agin na dayo ti pagnanaadan mi, kanayon lattamet ti panagsarita mi, babaan iti cellphone. Pasaray ag video call kami kanimanang ko. Nakaragrag sakak unay, Miss F. Pudno unay amang mangeg ti Diyos dagiti kararag tayo. Agpatingga aklangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nangyornos para iti pannakaidrama na. Toy pagayam mo, William. Ken ka pagayam, William. Ditay kumamauma ako mararag, ngamin no talaga nga para kada tayo dagiti dawdawatan tayo iti Diyos, talaga asungbatan na dagiti kararag tayo. Maragsakanak kaputa nagkita kayo matlaangan nga agkabsat, iti kinaunday ti panawan, a panagsinayo. Ket ita, nakaragragsak kayon, gapu iti natungpal a kararagyo, iti maysa ken maysa. Alakastan pagayam William, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.